Madzulo abwino amalawi kwina kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, a revolutionary himself. Nkhani imene ndabweretsa madzulo pano amayi ndi abambo amalawi nonse kumene muli, ndakakamizika kumenya audio iyi chifukwa ndifune ndipange register kwa thabo chakaka nyilenda kuti Redson sawo pa munthu. Chifukwa ndikakhala chete iwowo ataopseza kuti afuna upita khoti kuti anditengere legal action, ndikhala ngati kuti ine athabo chakaka nyilenda ndikwaopa. Nchifukwa chake ndakakamizika kupanga audio imeneyi. Amayi ndi abambo tamvetserani. Ine dzina langa ndine Redson Munlo. Ine mene ndimapanga audio yanga ndimalankhula ndi office ya Attorney General, osati thabo chakaka nyilenda ayi. Ndipo thabo chakaka nyilenda ine ndilibe ne ntchito. His existence in this world is not registered to me. Ineyo ndimalankhula ndi office ya Attorney General imene ife tinatekapo mbali kuti tinasankha president amene tinampatsa mphamvu kuti akhoza kusankha anthu ngati achina thabo chakaka nyilenda. Sindimalankhula ndi thabo chakaka nyilenda, ndilibe nthawi yolankhula ndi thabo chakaka nyilenda. Thabo chakaka nyilenda is just a small boy. I don't have time. Ine panopo ndili pano ndimayimbana ndi chakwera amene nda police treasury ndamene amalimbana ndi ine. Thabo chakaka nyilenda is a small boy. Even if I want to stand as the president today, ndikhoza dzakhala ndi Attorney General wanga ngati thabo chakaka nyilenda. Ndiye thabo chakaka nyilenda don't exist anywhere. Ndineyo ndi mwana kwambiri, ndipo ineso zikhozanso kutheka kuti Redson Munlo can be more educated than thabo chakaka nyilenda. I'm sorry to say this. Sunduchita mwano chonde mundikhululukira Malawi. Koma uyuyu afuna awuzidwe zoona. Chimene ndifuna ndikupempha na thabo chakaka nyilenda, ndamva kuti mufuna mupite ku court kamufuna kutenga legal action. Ineyo ngati mukungokayikira or you are contemplating, mupite mukapite ku court mukasume, ndiye mukasume Redson Munlo. Ndiye kumene koko ukasume ngati thabo chakaka nyilenda, I will take you head on. I will take you head on. Ngati suma njo Redson Munlo, ngati umapanga zibwana ndi anthu ena, not me. And I must be the last person kupanga nazo posta ngati zimene. Ndipo ndikuonetsa kuti udzo kuti Redson Munlo sawo pa munthu. Thabo chakaka nyilenda ndifuna ndikuziwa small person. Ineyo ndimalankhula audio kupeleka ulemu ku office yako. Inewe ndibe ne ntchito, sinimakudziwa ndibe ne ntchito. You don't even exist anywhere in my life. You are just a small boy. I have nothing to do with thabo chakaka nyilenda. Not me. You have your people, not me. Ngati anthu amakuopa ineyo sati ineyo ayi. Ine sinimalankhula malamulo a dziko lino. Redson Munlo don't go against any law in this country. I respect the rule and law of this country. Even unafufu the business yanga ndimalipira misonko. Sinimapanga zinthu za ujufamba, sinimapanga zinthu za ukhuluku. I'm just a good citizen speaking and standing for the rights, especially economic rights of Malawians. I have nothing to do with it. You are a small boy. You don't make any decision. I'm not surprised. Kuti anthu ngati inuyo ndamene mukumpeperetsa president, lero president amaoneka chitsiru chifukwa cha anthu ngati thabo chakaka nyilenda. Anthu ngati inuyo ndamene mukumpeperetsa president, lero president amaoneka ngati chitsiru. Atele president nujujiwa, atele president nujujiwa, atele president nujujiwa. Yeti inuyo mukupanga malamulo au chitsiru kumatuma anthu mapanga zinthu zopusa kumampeperetsa president. It's unfortunate kuti you have a president woti amasekera zinthu za uchitsiru ngati zimene inuyo ndino. Ndifuna ndikuza na thabo chakaka nyilenda. Simati mufuna upita court, you are free to go. Go there as thabo chakaka nyilenda. Ndipo ndikakuyankha kumene ngati Redson Munlo and I will take you head on. Ine titakumana town ndikhoza kumenya makofi. Ine ndi Redson Munlo say ine ukadzamva kuti kuti ma savage with papers, Redson is one of them. Sindiwopa munthu. Ndimalimbana ndi abwana ako otali nda army nda police treasury manja mwawo. Not thabo chakaka nyilenda. I don't even see your existence in this planet. I'm sorry to tell you this.
ndiye ndikupemphana Thabo Chakaka Nyirenda. Nkhani imene ndinalankhula Gisale, I have the facts. Ndipo Gisale wakhala kugwira ntchito. Nkhani imene ndadzudzula ofesi yanu, ndione kuti ofesi yanu inuyo mwachoka mu ofesi mukuzitanga zinthu personal. Zoti inu munaphunzira sukulu mwavutika ndikudziwa. Zoti amayi anu alibe nyumba ngakhale yogona ndikudziwa. Kunyumba kwanu kumene inuyo amayi anu ali ndakafikako. AG amayi akamakhala nyumba yotonya. AG amayi akamakhala nyumba yotonya. A president mumve zimenezo. Arone jeni wanu amayi ake amakhala mu nyumba yotonya ya maudzu. And this is the guy I mean afuna abwera dzidza shit. You don't know me. I'm taking this personal ndachoka ku office AG. Suwa rufuna kandisumire. Ndikulankhula audio iyi ncholinga choti kandisumire kumene. Ndiye ndifuna ndikutengewe head on as a person. Not office ya Ronald General. The office ya Ronald General ndiye atwase. Ya Malawi. Tinamusankha Chakwera ngati president. Tinapatsa mphamvu Chakwera kuti akhoza kusankha anthu ngati inuyo. Iwenso ngandocheze ne taxpayer say ndimalipira misonkho. For you to eat, feed, or fat concubines, it's because of my taxes. I have no fear. I fear nobody. I say in Lilongwe. I don't say in Blantyre. I don't say in Lilongwe in South Africa. I'm in Malawi, in the little heart of Lilongwe, Central Region. Well, that's where I am. And Sindova Mundu. Our police, they know where I stay. Akoza kubera kutani manga. Komandi kuti, iweyo ngati ufuna ujoge mu office ya Attorney General. And you want to attack Redson Munlo as Redson Munlo. You as a Thabo Chakaka Nyirenda, I will take you head on. Say, ndikuzendewera dziwalo, suma ndidziwene. Ndikuzendewera dziwalo, ndine Redson, ndipo ndine nyankuleka. Iwo dzipanga za malamulo zakozo, ine ndipanga za Bushman. Ndiye tiwone kuti awine ndani. Inafakalera se, nafakombiri, watu ndikuthambani kumanta se, sinimopa muntu. You are just a small boy. You have nothing to fear. I'm taking this personal because you want to take the personal. I was talking to your office, not you. I have nothing. In fact, I don't have issues to talk with Thabo Chakaka Nyirenda. The Malanko in the office. Imene ndili mphamvu ngati taxpayer. Ndinasankha president. Ndipo president napatsa mphamvu kuti akhoza kusankha anthu ngati inuyo. Amene mukusocheretsa president. President muoneka chitsiru chifukwa cha anthu ngati Thabo. Sinzako wapita. Nzako wapita ka unit. Simapanga limodzi zopusa. Nzako wapita ka unit. You think where you khalapo? You are the next target. Trust me. Ngati ufike duni where uli AG. Don't abuse the position. You know those position belongs to Malawians. Belongs to people. Whatever. It belongs to people. There is one thing, you people, you are obsessed with the power that belongs to people. You don't have any power. Thabo Chakaka Nyirenda. And in a sunga ndo chesa. Ngati muli pano kumopcheza ma activists. Ndine activist omaliza kumopcheza. Ine ndine Redson mu. Wafusa amene amandidziwa. Zilipo nduna zina kwanu kuzimene zimandidziwa. Kwambi very senior yo magwado kakoma nazo ndunazo. They are my friends. Ndune zimene yo mazigwadira mbo Malaton's Alliance. They are my friends. Ask them. They know me. I will take you head on. As Thabo Chakaka Nyirenda. Upita ku court. Ndakonzeka ndikakumana nawe. Koma ndikakumana town. Expect me to head you. And I will take you head on. Sindi kukopcheza. I have no time. Ndiwe mwana. Ndipo sindiganizanso kuti njoka muno muli Thabo Chakaka Nyirenda. Because of anga recognize your office. There is the office of AG. But not you as a person. So ngati wamaruka khala nkumaopcheza ma activist kama opcheza ndani no udindo ndi wathu ndipo tikudziwa kuti udindo ndi wata ndi wathu si wako yayi iweyo kukuchotsa lero iyo ndiwe munthu wamba ujikaje kusika oku area 13 you are just nobody if you are not given that appointment nzako wapita iweso khalapo ndifune ndikukulumbirie pamaso pa Mulungu kecha du iweyo you are the next target. Ndendo funa ndikuza. Mwina umango kumva kuti kuja kuno ku Redson Munlo. Iya say ine sindi ne mundu wamba. I'm not how you think about me. I'm not what you think about me. You don't know.
You don't know. Ndine mwana odimba mtima, mwana woipa mtima. Ndipo sindine munthu otunga pangenezo pepela zakozo ya. Ndikuziletu. Ndikukuza kuti ine ndimalembana ndi boma loti lilinda polisi, lilinda ame, woti weso limomo. Ine ndimalembana bwana wakoto amene anakusankha. Iwe ndibe nawo ntchito. I don't even know your existence in this planet. I can accept and recognize your office as the Attorney General's office, not you. Ndikubwereza. Then ngone kuti abwana athabo jakaka nyinenda. Ndikupatsani mwayi. Mwayi. Simati muganiza zoti mupite ku court. Ayi musakhalanso kuti mupite kapena musapite. Go to court. Sue me. Go there as a thabo jakaka nyinenda. I'll take you head on. Ndipo kama suma, udzakasuma nitakupatsa mambama tikakumana ntawo. Chimene ukadziwa chimene. Ineyo ukadzamva kuti kuli masavage amapepala kunja kuno. Ine ndine one of them. I'm a savage and a well-educated person. That's the thing you must know. I'm not talking of just having a degree. I have qualifications more than just a degree. I'm a savage with papers. Ndipo nimachita zimene nimakhulupirira. I'm a revolutionary. Sindiopa munthu. Ndifuna ndikuze na thabo jakaka nyinenda. Audio hii ndi yanu. Ndetenga peso. Panopo sindupanga so address office ya Attorney General. Ndupanga address thabo jakaka nyinenda. Chifukwa sikuti ufuna upita kasume. Ndiye ndifuna kasume. Through this audio. Ndikulankhula ndine Redson Munlo, the revolutionary. Leader of mass movement for economic revolution. Ine nimalimbana ndi boma chimwene. Loti lindi polisi. Lilinda army. Kuli unikira njira zimene lingathandizire dziko lino. Ndilibe nthawi yomakalimbana ndi thabo jakaka nyinenda. Ukulephera kumanga nyumba ya mayi ako iweyo. Amayi ako akugona nyumba yothonya. Who are you? You are just useless. Go sue for me. Go sue me. I'm waiting for your papers. You are a lawyer. You understand all these things. I know I'm offending you. Ndipo ndikuvomereza kuti panopo before I go to court, I'm pleading guilty. Kuti ndakupanga offend. Go. I'm ready to face you in the court of law. Koma tisanapita ku court wedamba tamenyana ntawuni. Tidzipanga nkhani ya ku court tikumenya naso. Ndiye ku court adzikamba nkhani zingapo. Nkhani yoti tamenyana, nkhani yoti ndakutukwana, kayudze kati nkhani yoti chani. Zomsezo zidzendera limodzi. Koma iwe ndine tikakoma ndine savage ndati. I'm a savage with the papers. Ngati ningope anthu noti thabo jakaka nyinenda. I'm sorry to tell you this. Udindo umene uli nawo tinakupatsa ndife. Umalipilidwa ndi ndalama zathu. President amene nakusankha tinasankha ndife. Ndi amene tinampatsa mphamvu kuti asankhe munthu ngati weyo. Woti udzisokoneza president. President lakuoneka chitsiru chifukwa cha anthu opusa ngati nuyo. I'm sorry to say this. Lero president amachita kumvetsa manyazi. Kuchita manyazi ife kukhala Malawi dziko muno. Chifukwa cha anthu ngati nuyo amene mwazungulira president nkumampatsa upangiri opusa. President amaoneka chitsiru. So you think you're going to intimidate me? Redson Munlo. Oh, you must be joking. You don't know me. Udzipanga za kukhoteza kozo ine ndidzipanga za sape. Iwe ndine ndikumana pa ground. Ine kumana na kozo kumenya ndibe khayo ndenda polisi amfutika ndiye. I don't care. If you don't know me, ask people who know me. Kuli nduna zikulu zikulu kumene kwako. Zimene wema zigwadira zimene zimandziwa Redson Munlo. Iwe suna ndidziwe ine sina kudziwe. Suli mu level yanga. We don't go into the same, we don't walk in the same corridors. Iwe ndiwe mwana. Ndikamakuona usimakuonanso ngati munthu yayi. Ine ndimalemekeza office yako ya Attorney General. Chifukwa unasankhidwa ndi munthu amene ife tinasankha. Ndikumpatsa mphamvu kuti asankhe maoffice ngati amenewo. Iwe as a person, I totally fear nobody. Ndiye ndikuyankha zimene wanena pa zodiac kuti you are thinking ofuka kwandisumira. Kaja ndienda panga audio iyi kuti ndipange create little issue, little case yoti weyo ukapange sue. Ifo ijai ilibe magesi yoti weyo ungakapange defend. Wachepa. Inesi ndidzafuna lawyer. I will stand on my own and I will fight you. Whatever. Ine chibwana simapanga nawo. Zimenezo zipanga ndi activist yena. Redson Munlo is educated savage. A savage with the papers. Koma sindila kwila malamulo dziko lino. If you try to pass through my lane,
I'm telling you, I will defend my land and I'll fight you. And I'll fight you. I'm sorry to tell you this. Sindi kuopa say. Sindi kuopa ngakhale pang'ono asikio president. I fear nobody. I fear no power. I only fear God. The one who is in charge of my life. Iwe tamenya ngondo iwe. Ujokuti namba ine mene ndi mambandale uli ku primary school. Who are you? Ndi mayamba ndale nenjuko uli ku primary school. Umadziwa Redson Munlo. Ndi mayamba ndale njiko muno uli ku primary school ndati. I can't fear tabo chakaka nyilenda. I can't fear tabo chakaka nyilenda. Ask people who know me well. And they'll tell you good. Redson Munlo is ABCD. Ndikunena aso pano. Zodi niwo mudziwa pcheza pano. Ndudi ndoti tinakupatsana. Abwana, mwaubonda. Udinomene ndi watu. We belong to that position. We elected the president. We gave him power to appoint people like you. Amene mukumpanga misiri president. Ndipo ndikufuna ndikuze nzako wachoka kayuni. You are the next. You will go. Ukhala munthu wamba tidzikumana mtawuni. Udzikaje ku area 13. Iwe ukufuna ndizo kuti the whole Redson Munlo adziko pathabo chakaka nyinene. Ndikuti sindulimbana ndi office yako ya AG. Ndikulimbana ndiwe ngati munthu. Ndikufuna chimene ndikufuna ndi ukasumene. So udaliya court. Go to court. You face me. Koma ndikufuna ndikuze kuti ku court tikamapita. Tidzika kamba nkhani zingapo. Fa iwe tikakumana tidzimenyana makofi. Iwe tikakumana makofi. Ndiye kuti ku court tidzikati aswati, kaya isati, kaya dzikati chani, kaya damage, kaya dzikati njale, zonsezo. Ine ndikalola. Ngati ufuna ndimangitsa kuti ndikakhale, do it. Koma ine ndifuna ndikuze iwe. Wachepa say, ine ndine galu. Ukadzamva kuti kula galu dziko munophunzira ine ndine one of them. I fear nobody. And moyo wanga ine nopeleka kale manja mwa jene. I don't care. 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 But I'm educated savage. Zimendinga jine usungati kulipilili. Iwe swati nina punzire weyo, you forget kuti Redson Munlo went to school. Ndine savage. I'm a savage with the papers. And I play my game very well. Nima over and yes, come not you. Paper, I'm sorry. I'm sorry, tabo chakaka nyelenda. Paper. Redson Munlo agupe pesa, paper. Paper. Nima over muntu come not you. Not you. I can have respect for the president and other people, but not tabo chakaka nyelenda. As a person, no. Office yako, nima remekesa. Office yendiatu. And once amene amakhala kumene kwako ifeti mene kwa patsaulemu amene afuna patsidwa lemu koma munthu amene wasankha kuti adzilimbana ndi nzika zimene zamusankha kuti zikhale pa udindo kumayerekedwa ifeti mamenyana naye. I say I'm a civil activist. I was born to fight for the rights of Malawians and I'll always fight. Chisale is one of them. Ine ndikubwerezanso. Issue ya Chisale, you are taking it personal. That's the reason why I'm thinking, yes, maybe I can take a big action. With who? With who? With who? With who? I'm asking you. Our president ni muntu omvetsa chisoni kwambiri. Amatenga anthu osokonekera mitu ngati inu kuti adzayika madindo ofunika ngati amenewo. I'm not surprised kuti president akungopanga gufu chine chilichonse. Kumalamulo akupanga gufu. Kukamendetsedwa adziko akupanga gufu. Mendetsedwa achuma akupanga gufu. Kuthana ndi katangala akupanga gufu. Ku parliament akupanga gufu. Nchifukwa chake timaona anthu zisiru zina zake zikuchoka ndi biru ku parliament ku state house kumapititsa parliament. Anthu ati alibe ndi mphamvu yotangatenge biru ku state house ndi kupita naku parliament. Just because of people like you. You are failing to give good advice for the president to perform his duties as the president of this country. You are very unfortunate. Ndinu muntu watsoka bwana andi mulungu adzakulangana. Inu ngati mwambana ndine mukuyambana ndi anthu athabo chakaka nyilenda masiku anu ndochepa. Masiku anu ndochepa mulungu akulangani ndipo mudzafa ngati galu. I'm sorry to say. Thank you very much Amalawi mulungu akudalitseni.